Kan ṭhumawknak Pathian ṭongkam kan siar cih hngal ding. Filipi bung 4 cang 10 in ka siar thok ding. Filipi bung 4 cang 10. Asinain in ngaihsaknak cu a netnak ah tu ah nan run tuah thar sal ruangah Bawipa ah nasa zetin ka lung a awi. Cucu nan rak ngaihsak zet nain tikcu remcang nan rak hmu lo men a si. Ka tlaksam ruangih sim ka si lo. Ziangahtile ziangvek dinhmun ih ka um khalah lungkim dingin ka zir zo. Ziangahtile ziangvek dinhmun ih ka um khalah lungkim dingin ka zir zo. 12nak, ngaitlawm aw ih umdan ka thiam ih neinung ih umdan khal ka thiam. Hmun kipah le thil ziangkim ah puartlai ih umdan le rilrawng ih umdan, neinung le tlasam ih umdan zirh ka si zo. 13nak, i caktertu Khrih ih zarah thil ziangkim ka tuah thei. I caktertu Khrih ih zarah thil ziangkim ka tuah thei. Pathian in a thu thianghlim thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Kan Falam hla ah hla danglam zet, dangdai zet pakhat. Ziangvekin hitin a rak pol idea a nei ti hi ka ruat rero ih ka ruat ban lo. Cumi cu a phuahtu hi Pu Tum Ṭhelh Thang, Pu No Sum a si ih a hla khawng sinah thinheng lo si ti a si. A cang khatnak ah khan um sehla maw, thinheng lo si lei ding um sehla, a bak pauh khal in ka lei ding nain thinheng caan ih hman dingah thlarau rah cikua in pe ti. Thinheng lo si. Mitthlam ah a lam pawl tla kha a zohtu cun kan thei ding ih thinheng lo si um sehla, a bak pauh khal in ka lei ding nain. Tuihsun ah cubangin kan thupi ziangvek caan, ziangvek dinhmun khal ih lungawi theinak si hi a mum ih ei ding maw, a ti in ding maw si hi company in tuah suak sehla, leilung tlun ih zuar khong bik lakah a tel men ding tin ka zum. Ziang ruangah ti si len, minung zokhal zumtu kan si ah maw, zum lotu kan si ah maw, hril ding option hi in pe sehla, riahsiatnak, tuarnak, vanduainak, tlaksiatnak hnakin lungawinak, diremnak cu kan hril ringring ding. Asinain sumpai pekin lei cuih lungawinak kha theih lo. Asinain Baibal pumpi kan zoh tikah cuih ziangvek caan dinhmun khal ih lungawinak cu zir theihmi a si. Ziangahtile Paul in ziangtivek dinhmun khal ih umdan ka zir ngah zo a ti. Ruah tuihsun ah hin atu fang ah na pumpak nunnak ah asilole nangmah thawi na siaherhmi thil tampi ruangah phurrit ṭeiṭei in a lo nen in, ka lungawi thei lo, ka it thei lo, ka ei thei lo, lungawinak ding san hrimhrim ka nei lo, na ti tla a si men ding. Sihmansehla Pathian thu hmangin, Pathian thu vekin zir na tum a si ah hin cun ziangvek dinhmun khalah lungawi theinak hi kan nei thei ti hi Pathian ṭongkam ihsin kan zir thei si. Cumi cu tuihsun ah kan ruah awk dingmi si. Filipi cakuat hi a tawi zet, bung 4 lawng a um ih a pumpi hi a khaikhawmtu bik hi lungawinak si. A lang leuhleuh ih curuangah lungawinak cakuat ti khalin kan ti thei. Asilen a kuattu Paul teh a kuat laifang ah ziang vekin a um? Lungawi le nuam em em in holiday a hman lai si lamlam lo. Thlahlawh a suah ti vek a si lamlam lo. Thawnginn sungah Thuthang ṭha ruangah, amai mawhsualnak ruang khalah si loin harsa zet ih a um laifang ah a si. Cule a siaherh em em mi amai dinsuahmi Filipi kawhhran pawl khal a phunphun in Judah, Pathian ka thei a ti aw ko nain Pathian zum taktak lo zirhsualtu pawl ih dodalnak phunzakip karlak ah, cuvek karlak ih hihi thazaang pek awknak le lungawi thusim awknak cakuat a si. Bung 4 a um ih bung 1nak kan zoh asilen tuarnak sungih lungawi theinak thu kan hmu. Bung 2 kan zoh asilen Pathian riannak sungah lungawi theinak kan hmu lala. Tuarnak sung khalah Pathian thaw cun lungawi theinak a um. Pathian kan riannak ah ziangtivek ih harsatnak sinpi lonak hmun khalah lungawinak a um thotho. A pathumnak ah zumnak sungih lungawinak kan hmu lala. Pathian rinsannak zumnak kan neih a si ah hin cun ziangvek dinhmun khalah lungawi theinak a um. A palinak ah cun kanmai ngah lam lawng si lo, kanmai ngah lam lawng si loin Pathian ih in pekmi kan peksuahnak tlun khalah lungawinak, diremnak a um thu kan hmu. Ruangah kan zoh a si len Filipi bung 1, bung 2, bung 3, bung 4 a bu pumpi hi Pathian nung a neitu le Pathian nung a thei ngahtu pawl hrangah thazaang peknak ropi tak le Bawipa thawi kan dinhmun a ropit zia le a sunlawi zia cabu si. Ruangah Khristian nunnak ah siar nolh leuhleuh, kau leuhleuh ta hi a thupi ngaingai. Himi thawi pehpar aw in nikum 2020 May ni 17 ah khan hitawk hmun ihsi hin co tawk ih lungawi theinak, a si le co tawk ih lungawi thei dan timi Pathian thu forhawknak tuzing kan thupi thawn nai aw zetin sermonnak ka rak nei dah ih a pakhatnak ah cuih co tawk kanmah ih kan neih sunte ah si lo le kan hnaṭuanmi ah maw, kanmah le kan dinhmun tawk ih lungawi thei ding hin a pakhatnak ah cun Khrih thawi pehzom awknak, kanmah ih kan theih men lawng si lo, amah thaw rori pumpak nun ih personal ih pehzom awknak, pawlkom awknak nung thuk zet kan neih ṭul ti kha ka rak sim zo. Cun a pahnihnak ah kan neih lomi kan harsatnak lam lawnglawng kha siar loin hmuifu Bawipa ih in pekmi liangluang siar kan thiam a si len, cumi in dinhmun sia bik ih kan ruah awk caan khalah ai ka dinhmun hi a rak sia lo, ka dinhmun hi a har bik ti ka rak ruah tik, a rak har bik lo timi Pathian ih in hruainak pawl kha kan hmusuak ding, cumi in kan co tawk ah lungawi theinak in pe ding ti kha kan sim zo. A pathumnak ah Pathian thutiam parah ṭhawn loin kan ṭhum aw kan ding a si len, cumi in ziangvek dinhmun khalah kan hmuh le kan neih le kan co tawk ah lungawi theinak in pe ti kha kan rak sim zo ih, tuizing caan ah hin cumi thawn nai aw zet a peh ti khal ti theih tlukin kan thupi kha ziangvek caan, ziangvek dinhmun khal ih lungawi theinak ti si. Cumi cu kan zirkhawm ding a si. Ziangtin kan tonmi, kan parih thil thlengmi tinkim tlunah kan lungawi thei ding? Hrekkhat cun cuvek a um thei lo a, kan tonmi ih kip, kan parih thil thlengmi kip ih lungawi thei timi cu a um thei lo, tin kan ti men ding. Asinain Paul cun, "Ka zir zo," a ti ih voikhatnak ah, "Ka zir," a ti, a voihnihnak ah cun, "Zirh ka si zo," a ti. Ruangah lungawinak timi hi kan zoh rero a si len, kan keh le vorh le kan parah ziang thil a thleng timi hnakin kan keh le vorh le kan parih thil thlengmi hi Bawipa thawn ziangtivekin kan sawn timi thinlung lam ih kan respond dan parah a rak ṭhum aw sawn a si. Cumi hi kan thei ngah lo a si le khon cun na nunnak ah lungawi zet ding ih mi an lo ruah lai le lungawi zet ding na si lai ah lungawi hna thiam loin na nun kha a buai in a um ṭheu ding. Ruah tuisun ih kan ruah khawm dingmi hi thuhar em em, thlarau mi zet le sang zet kan hon, kan ban lo dingmi a si lo, tluangtlamte a si. Tluangtlamte a si. Amah lawngte cu na zir, ka zir a ṭul. Asile zir dingin kan ready maw? Ziangvek caan khalah ziangtin kan lungawi thei ding? A hleice in Pathian thu ih kan um ih kan thei aw. Sualnak khal zianghman kan tuah hran lo. Ṭhahnem ngai zetin Pathian hrangah kan ṭuan ko. Kan neihmi khal kan pe. Cucing ih kan parih harsatnak a rung thlen caan ah hin a har zet ṭheu si. Sualnak le ṭhatlonak Pathian duh lo zawng kan tuahmi parah cun, "Hi Bawipa ih nunsimnak a si si, Bawipa ih in zirhnak a si si," tiin cohlan lo li a ol ko. Cuvekin kan parah harsatnak maw, buainak pakhatkhat maw a um a si len, tin Bawipa ih hnenah sual phuang lo in kir men ding ka si. Amah lawngte cu thil ṭha na tuah rero ko, Pathian duh zawngin um in na thei. Cumi cing ih na parih harsatnak a rung thlen tikah thusuhnak a rung um ṭheu si. Filipi nih kawhhran a tum bik lak ih pakhat, CF pastor a ṭuantu Peter Tanchi in an nupa nun ih an tonmi lak ih har a timi bik tawite YouTube ah tetti khannak a nei ih, cumi cu ka rak ngaingai. Pathian hna ka ṭuannak le ka kekarnak ah har ka ti bikmi cu ka fanu upa bik kum 15 a si ih, fala virgin a si ih, mipa zohman a hnam dah lo, tlangval khal a nei hrih lo. Cumi rori misual pawl minung pasarih rori in kaihrem in an sualpi ti mualpho in an tanta, thicawng nungcawng in an tanta kha, khai tuk ih ka tonmi hnak ih har kha sim ding ka thei lo a ti. Duhdawttu pa ih dinhmun, nu ih dinhmun in kan nupa hin kan kekkuai a si, kan ṭap a si, a san kan thei lo. Bawipa kan theih thei tawk in kan rian, kan sumdawnnak hmuahhmuah tan tahratin Bawipa hrangah tiin kan nung ih, kan fanu kan duat em em, keh thei dom ih kan dommi sualnak zianghman a tuah lo, cumi in a tong hi kan thei thiam lo a ti. Kan ṭap, Bawipa ziangtin ha si ding? Cumi lakah kan thinlung ah ziangtin ha si ding ti Pathian hnen ih kan tluk lo ih Bawipa kan ron tikah thinlung ih a rung suakmi cu a pakhatnak ah Pathian in ziang hmuahhmuah hi a uk thluh, a control thluh timi hi kan thinlung ah kan nupa in a lang. A pakhatnak ah a si ngai. Pathian cu ziangkim uk thluhtu, ziangkim nei thluhtu a si ti kha kan thinlung ah a lang. A pahnihnak ah Pathian cu ziangkim uk thluhtu a si lawng si loin Pathian cu a ṭha, God is good ti kha kan nupa nun ah a lang lala. Asinain Pathian cu a ṭha a si ahcun ziang ruangah so hi vek hi kan parah thlenter a si an ti kha thusuhnak a rung um. Kan thei thiam lo. Sihmanhsehla kan nupa in Pathian hnenah, Bawipa, kan thei thiam lo nain na hnenah vuivai lo dingin, nangmah lo dungtun lo dingin, na hnen ihsin pial lo dingin, thil na ti sual dah lo ti kan thei ih na hnenah kan tlulut tiah kan ṭhum aw te. A san hi kan thei lo, asinain Pathian parah cuti ṭhum awk kan von zir tikah tikcu le caan a hong rei ih Pathian in ka fanu khal a thinlung lam seh, a tak seh, ziangkim a run tuam dam vivo ih tu ahcun a ti, kum ziangmaw ti zat hnuah a run relmi cu Pathian in khai harsatnak thuk zet a tonmi kha midang amah vek ih harsatnak a tongmi tampi runsuaktu le bawmtu dingah tuah hin rawngbawlnak a phu lo sang zet Pathian a pek a ti. Curuangah a pakhatnak ah ziangvek caan khal ih kan lungawi theinak dingah cun kan theihthiam lo khal len kan parih thil thlengmi ziangkim hi kan ṭhatnak hrangah Pathian in rem a ruat ding tiin amen thei kan zuam a ṭul. Har cu a har khop mai, sihmanhsehla Baibal ah kan hmu sisi. Rom bung 8 cang 28nak ah ziangtinkim ah hin a ti, a huap thluh ho kho. Pumpak zumtu kan nunnak le kan innsang ih kan tonmi thil ziangkim a huap thluh. A hi cu a fate tuk Pathian in in theihpi lo ti si lo. Hi cu a tum tuk ih Pathian khal a hmu ban zik lo ti si lo. A zate in ziangtinkim ah hin a ti. A va ṭha tak em. Cumi tlunah hin Pathian a um. Pathian cun amah a duhdawttu le amah ih tumtahmi vekin a kawhmi hrangah mi piangthar, Bawipa in a tumtahmi vek ih a kawhmi kan hrangah hin kan ṭhat lonak ding hrimhrim in voikhat khal khua a khang dah lo. Amah lawngte cu kan hril lomi harsatnak le buainak le zatlaknak phunphun hi amai tumtahnak lamzin ih in hruainak ah hin kan ton lawngte cu a siang ṭheu. Jeremiah ah kan hmuh vekin nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawngin ka thei. Siatralnak si loin mi neinung nan sinak ding hrangah a si. Pathian in a fale kan nunnak ah a semi tumtahnak a nei dah lo. Ziangvek kan tonmi khal hi Bawipa in kan hrang ṭhatnak dingah le amai tumtahnak zawn ih in hruainak ih Pathian hmanrua an si thluh. Culen na parah tufang ih a thlengmi na innsungsang le na pumpak ih midang ih tuar lo ih na ruah, nangmah lawng ih tuar hleice ih na ruahmi khal kha Pathian in a thei thotho. Ziangahtile hleice takin Bawipa in a lo hman ding le hleice takin a lo thluasuah ding le hleice takin a lo zirh dingah cun hleice tak khalin Bawipa in tuarnak na hmaiah a thlen siang a si. A pakhatnak ah amen ti thei hi ka thei thiam lo. Pathian thu ten kan um ko nain, Pathian kan duh kel ten kan duh ko nain, a pehpeh in kan dam lo, kan tluang lo vivo, kan neihmi zate a ral thluh. Khai, kan thei thiam lo. Cuvek caan khalah Bawipa ah vuivai mei loin, amen, Pathian ih remruat, Bawipa ih siannak a um a si ding ti hi kan zir a si ahcun cutluk ih nun hahdam hi a um thei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori hin a fiang nasa himi hi Johan bung 19 cang 10 cang 11 kan zoh a si len Pilat in hitin a ti, kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah, "I bia lo ding maw? Lo khenbet theinak le lo runsuah theinak thu ka nei ti na thei lo maw si?" Pilat kha Jesuh Khrih hmai, sorry, Jesuh Khrih kha Pilat hmai an hei hruai tikah, "In sawn aw hen, in bia aw hen, lo khenbeh theinak le lo suah zalen theinak thuneihnak ka nei ti na thei lo maw si?" a ti. Jesuh in a phang lo lawlaw hitin a ti, "Tlunlam ihsin pek na si lo ahcun ka parah thuneihnak zianghman na nei thei hrimhrim lo ding," tiah a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Jesuh hin a thei a si. Pilat hmaiah siseh, a tuarnak ding thu ah siseh, Pilat hin Pathian tlunlam permission um lo cun a nunnak ah zianghman a dai thei lo ti hi a thei. Asinain Pathian siannak in Pilat hmaiah a ding ti hi a theih tikah hin hi a thin a heng lo, a bei a dong lo, a tha a nau lo, a riah a sia lo. Cumi hi kan nunnak ah kan theih feng hi a thupi tuk. Bawipa ih siannak a um a si ah hin cun a thih tiang khal kan thi kei cu. Bawipa ih siannak le remtinak a si ah hin cun kan tuar ko kei cu. Asinain Bawipa ih remtinak siannak a um lo a si ah hin cun kan samphang khatte khal siseh, Satan in siseh, zohman in kan nunnak parah thu an nei thei lo. Pathian hi thuneitu sang bik a si. Cumi kan theih fiang a si ah hin cun accident timi taktak hi um thei lo kan nunnak ah. Aw, hihi Pathian in a siang a si hi, hi Pathian ih khuakhannak sungah a tel a si hi. Hi tawk zawn ah Bawipa in in zirh a si hi. Kan hrang ṭhatnak ding hlir ah khan a rak cang thluh men. Joseph ih nun khal hi, Joseph tla hin a zir ngah hau kho. Harsatnak a tonmi tlunah a unau pawl kha khat le khat an mawhthluk awk lonak dingah hitin a hnem. Siamtirnak bung 50 cang 20nak ah Joseph in, "Nannih cun ka parah thil ṭha lo tuah nan rak tum." A rel duhmi cu in rak thah nan tum, ka parah siatnak nan rak ruahman. Asinain Pathian in tuihsun vek hin mi tampi nungdam ih sansuak dingah, hrekkhat tabaw kan pauh lo men ding ih runsuak dingah, runhim dingah thil ṭha ih canter a rak tumtah sawn a si, a ti. Ruangah kan parih thil thlengmi kan theihthiam lomi ziangkim tlunah Bawipa in a thei ti ih Pathian lam kan hoi thotho a si ah hin cun siatnak, kan cemralnak, kan cimihnak ding hmun rori khi Bawipa in kan hrang ṭhatnak ah a her thei a si. Curuangah a thupimi cu ziangvek caan khal ih lungawi thei timi khi piahtana harsatnak pakhat hman tong lo ti lam a si lo. Ziangtik lai caan khalah tluang ringring ti lam a si lo. Ziangvek caan sia bik pit tawp khalah Bawipa in in thei ti ih Pathian parih ṭhum awk thiam ih hel riai lo ih Pathian tlun ih tluk luh thiam kha a si. Cuvek na thiam ih cuvek ka thiam a si len kan cemral ding ih mi an ruahnak hmun le kanmah rori khal in ka tang nawn lo kan timi hmun khi Bawipa ih thluasuahnak horkuampi ah, Bawipa ih thluasuahnak senṭhapi ah a cang thei si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Asinain cuih sami buai ah kan ong maw? Cuvek kan thlen caan ah kan ong maw ti hi a thupi zetmi cu si. Sia Ezra Lalneithang in hla a rak phuahmi hi ka duh nasa ih tuihsun hrang khalah kan ngaithlak dingah von hawl ka tum mengmau nain ka hawl rero ih ka hawl thiam lo ruang maw, YouTube vek ah ka hmu nawn lo. Ziang khal lo len kan theih lar zetmi hla kha si. A cang tin hi sermon vek a si. Ka ron siar ding ih ringtu a fale nitin kan nunnak ah vansiat le vanṭhat a um nawn lo. Kan nunnak kiltui thu loin kan parah thil zianghman in lai a rel thei lo. Zianghman in lai a rel thei lo. A ṭha taktak si. Curuangah minung lamdan in ka vanduai tuk kei cu kan von timi khi a si ngaingai lo. Pathian ih theihnak tel loin zianghman kan parah thleng thei lo. Kan pumpak thu a siseh, leilung tlun ih thil cangmi zate hi Pathian ih permission um lo cun a cang lo. Cumi parah ka ṭhum aw, na ṭhum aw ngam a si ah hin cun hna hi a ngam hi a hi a si nun hi. Amah lawngte cu a har zetmi thil a si. Na zir lo ahcun, cu khal sisehla, na ti thotho a si ahcun na buai ding. Pakhatnak ahcun Pathian ih remruatnak, Pathian ih theihnak, Pathian ih siannak a si ti hi a san kan theih lo khal le amen kan zir ding hi ziangvek caan khal ih ziangvek dinhmun sepit tawp khal le lungawi theinak si. Chorus ah amah duhdawttu a ruah cia vekin a kawhmi pawl hrangah thil ziangkim hi a ṭha bik dingin a tuahsak ṭheu. Harnak khal in Bawipa ih hmel a langter. A si taktak si. Harnak kan ton hi a ṭha ngaingai. Zumtu tla cun harsatnak tla hi Bawipa in pe leuhleuh aw ti dil ding kan si. Ziangahtile harnak kan ton lo cun pialpang a ol tuk lawmam. Pathian in zumtu kan nunnak kan feh pen lonak dingah le a duhdan ih kan nun theinak khal ih hmanrua a hmanmi lakah thluasuahnak in harnak hi si ringring. Harnak hin Bawipa ih hmel langter ringring. Harsatnak caan ah Pathian in ngaihsak zia kan hmu ṭheu cu. Nomnak cun voi tampi cu Pathian in hngilhter ṭheu cu. Mahte rinsan awknak, hngalnak hrang cu hrawng kha a hringsuak ṭheu. Asinain harnak cun minung lamdan ih kan unau maw, kan rinsanmi maw, kan von pan caan ih in rak theih lo betbet cun leilung tlunah hin rinsan ding an um lo ti kan fiang ih Bawipa Pathian in panter ṭheu. Harsatnak kan ton hi ṭha. Bawipa na hnen ihsi ka pialnak ding cun harsatnak i pe aw kan ti tla hi Pathian lungawi zawng si. Cang hnihnak ah kum tampi hmailam kan nunnak ding thu ah mualpho vansang ṭih in ka khur ṭheu. Hi hla hi mi tampi kan nunnak cu si ngai hau khaw. Tui kan tonmi piahtana hin mi tampi cu cutluk hi in buaiter lo. Mi tampi cu kan khuaruahnak kan kil lo ruangah a pang thei timi thaphannak in si. Cucu Satan ih tactic ṭha bik a si. Tuhnu thlakhat ahcun cutin ka um pang thei. Tuhnu ahcun hmaikum ahcun cutin ka um pang thei. Hmailam kan nunnak ding thu ah voi tampi cu kan khuaruah a har ṭheu. Tu rori Bawipa in hruainak le atu rori kan dinhmun le atu rori in cawmnak kan hngilh ih hmailam kan hei zoh hla tuk ṭheu. Asinain Bawipa ih remruatnak hi ka colh hnu ahcun ka nun in buaipi a paih nawn lo. Cang linak ah natnak le zatlaknak kan ton lai khalah nget ih a eimi ka lo sam ding tiin Bawipa in thunghet khauh in tiam si, zianghman ah sunnak a um nawn lo. Hi hla ropit zia hi a mak ka ti. Curuangah Bawipa ih lam kan hoi a si ahhin cun, Bawipa ih parah kan thinlung kan ṭhum a si ahhin cun, zumtu hrangah hin sunnak taktak hi zianghman a um lo. Ziangvek caan khal hi kan hrangah Bawipa thaw cu a ṭha thluh si. Cumi kha na let khan, ka let khan ka pom thei a si le nun a hahdam. Cumi ah na ṭhum aw thei lo a si ahhin cun, phang hlah, na buai tengteng ding. Cuti ah cu si Paul cun a zirmi, cumi cu si a zirmi Paul in Luk bung 22 cang 42nak ah hitin kan Bawipa Jesuh in a ti, "Ka Pa, rem na ti ahcun hi no hin, hi no hi ka hnen ihsin i ṭhawnsak hram aw. Asinain keimai duhnak si loin nangmai duhdan si sawn seh," tiah a ti. "Ka Pa, rem na ti ahcun hi khuathai hi, hi harsatnak hi a thihnak ding thu a rel. Tong lo dingah in ṭhawnsak aw," ti. Asinain a netnak ah nangmah ih duhnak si sawn seh. Tui ka tuarmi hi Bawipa a ṭha a si ahhin cun ka lung a kim. Tui harsatnak i pekmi hi ka hrang a ṭha a si ahcun si ko seh, ti ih kanmah in Pathian hnenah thla kan cam, luatnak dingah, zalennak dingah, thluasuahnak ding hrangah, lamtluannak ding hrangah, malsawmnak ding hrangah, asinain Bawipa in harnak in pe ih cumi sungah in ret hrih a si ahhin cun, "Amen," kan ti thei ding hi thupi tuk a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun cek thi khal cumi a si. Thla a cam ve, asinain a netnak ah nangmah in rem na ti le na duhdan siseh ti kha a ṭhumawknak si. Filipi bung 4 cang 10 kan siar hmaisat bikmi ah khan, "Asinain in ngaihsaknak cu a netnak ah tu ah nan run tuah thar sal ruangah Bawipa ah nasa zetin ka lungawi." A netnak ah a timi kha a rei ruangro ding a bang. Ra kem, ra lo, kum khat. Curuangah himi hi ziangtluk hrawng a rei ding ti si len, kum 10 hrawng a rei ti si. Paul in a hmaisa bik ih hi rawngbawlnak a neih ṭum ah khan bung 4 cang 15 le 16 kan zoh a si len Thessalonika khua ih rawngbawlnak a neih ah Filipi mi pawl hin voikhat mei si loin voihnih rori bomnak kha kutza an rak san. Hitiin 15nak ah, tu ah nannih Filipi mi pawl tla Thuthang ṭha a rak thlen thok lai ti. Ziangtluk hrawng a rei ti si len kum 10 vuak vel hrawng a rei ti si. Thuthang ṭha a rak thlen thok lai Masidonia ihsin ka feh lai ah khan peknak le ngahnak thu ah nanmah siar lo zianghman, zohman, zianghman, ziang kawhhran khal in in pehtlai lo ti khal nan thei. Ziangahtile Thessalonika khua khalah ka tlaksammi phuhruksak dingah voikhat lawng si loin voihnih rori in rak kuat. Thilpek ka hawl ruangah a si lo, nanmah ih hrangah a pung sinsin dingmi rah ka hawl sawn a si, tiah a ti. A rel peh vivonak ah cumi ah an peknak cun a lungawiter thu le a hnuai ah tla cun Pathian ih cohlan tlak raithawinak, lungawinak, Pathian lungawitertu a si, tiin a rel ih kum 10 sung hrawng a si ih rei ruangro si. Zohman keh le vor ihsin bomnak a tong nawn lo. Cumi hnuah a netnak ah a ti. Rei ho kho. Nan run tharthawh sal ih ka lungawi tuk. Cucu nan rak ngaihsak zet nain tikcu remcang nan rak hmu lo men a si. Paul in a ti ṭemṭo ho kho. Kum 10 sung rori hi tuk ka tuar, thawng ah ka tla. Tikcu caan remcang a um ko nain in tuahsak duh lo, a ti lo rengreng. In tuahsak duhnak nan nei ko nain caan remcang nan hmuh lo ruangah a si. A thinlung kha a positive thotho a si. Lungawi thusimnak thotho a si. Cumi nun kha a thupi ngaingaimi a si. Ruangah Paul in kum 10 hnu hrawngah an ngaihsaknak a von don sal tik khalah hin lungawi thu a sim thotho si. Ruangah a pakhatnak ah ziangtin ziangvek caan dinhmun siapit tawp khalah kan lungawi thei ding ti si len, kan theihthiammi a si ah maw, kan theihthiam lomi a si khal len, kan parih siatnak vek ih lang kan tuar reromi le kan parih thil thlengmi ziangkim hi Bawipa na thei a si tiin amen kan zir ding. Amen zir aw. Hrekkhat cu hnaṭuannak sinpi lo peh vivo tla nan si men ding. Bawipa zoh aw, amen zir ko aw. Hrekkhat cu pasal zu va zet hrawn rero ṭul tla nan si men ding. Amen hrih ko aw. Hel hlah, thlacam peh hrih aw. Hrekkhat cu nupi sokphak zet tla si men ding. Hrekkhat cu fate um ṭha duh lo, fate ruangih it thei lo, ei thei lo tla nan si men ding. Asinain Bawipa in in thei, Pathian siannak sungah tiin beidong hlah. Cutawk sungah khan amen tiin Bawipa ih parah ziangha himi phenah kan hrangṭhatnak dingin Bawipa in in tuahsak ding timi khi cuan peh hrih aw, hngak peh hrih aw. Cumi cu a pakhatnak ah Paul khal in a tuahmi, kan Bawipa Jesuh Khrih khal in a tuahmi, Joseph khal in a tuahmi harsatnak sungih an lungawi theinak hram a si. A pahnihnak ah ziangvek caan khal ih, a si lo le ziangvek dinhmun khal ih kan lungawi theinak dingah a ṭulmi cu kan tonmi harsatnak, kan piahtana zate Pathian hnenih ṭhum, kan harsatnak zate thawn Pathian pan. Bible sungah hin Pathian in harsatnak kan ton tikah ziang kha lo le cuti vek khati vekin ti uh timi hi um lem lo. A hmaisa bik in khih hmuhmi cu nan lakah harsatnak tuar nan um maw? Thlacam seh. Jakob bung 5 cang 13 si. Mi hrekkhat cu harsatnak kan ton ruangih thlacam deuh tla kan um men ding. Asinain hrekkhat cu harsatnak tong khal ih thlacam ih cam lo kan um thei. Pathian in a beisei em em mi cu thlacam dah nawn lo. Tluan ruangah maw, sinpi ruangah maw, a phunphun ih Bawipa ti dah nawn lo pawl khal harsatnak kan ton tikah kan nun ih Pathian in a hmuh duhmi cu thlacam si. Bawipa ti Pathian hnen ih tluk luh kha Pathian in a duhmi si. Nan mi tampi cu Pathian hnenah tlu lut loin, thlacam loin, thil dang zawngin kan thinharnak kha silhkhah kan tum ih, Asinain thil dang zawng ih kan silhkhah tum tikah kan thinharnak, kan phurrit a zual deuhdeuh. Pathian cun harsatnak tongtu cu thlacam seh ti kha James bung 5 cang 13 ah in zirhmi a si. Cuihsin Thesalonika kuat khatnak bung 5 cang 17 khalah cat bang loin thlacam uh. Hihi a thupi ngaingai. Cat bang loin thlacam uh timi hi nan paih le ti option a si lo, hril ding a si lo. Ṭha le rem nan ti si le ti si lo. Loh thei loin nan cam tengteng a ṭul ti hi Pathian thupek a si. Cumi cu kan Khristian nun khalah a basic, a hrampi a si. Zumtu pakhat in, "A khai tu mood ka nei lem lo ve. Thlacam ding ka thinlung ah um lem lo," cam loin a um rero a si ahcun, na nun cu ziangti zawng khalin Pathian ah a lungawi thei lo ding, a cak thei lo ding. Minung kan nunnak hrangah Pathian in in hruainak, in kilvennak kan co hnuah kanmah ih kan tuah tengteng ṭulmi a um. Ziang maw? Kan ih tengteng a ṭul na nunnak hrangah. Khakha Pathian in caan ṭha damnak a lo pe zo, asinain nangmah na ih ve a ṭul, na ṭuanvo si. Na ei tengteng a ṭul. Na ei tengteng a ṭul. Cumi kha kan nunnak ding hrangih basic needs a si. Tidai na in tengteng a ṭul. Tidai in ding Pathian a lo pe, asinain na kaa ah Pathian a angter in a run lo thlet lo ding. Nangmah na kut in na ti a ṭul. Hna na ṭuan a ṭul, damnak a lo pe. Na ṭuan tengteng a ṭul. Tulai kan boruak fang cu ṭuan kan huam zet nain, ṭuan dingin kan ready duh zet nain, asinain kan leilung tlunah hnaṭuan thei lo dinhmun in kan um ih, ziang aw ti ṭha, hi caan hi kan sim ṭheu bangtukin Pathian hnen ih thlacamnak le Pathian mithmai hawlnak kan hmang thiam a si len, sunnak vek ih lang khal kha thlarau lam hlawknak a si thotho. Sinain mi hrekkhat damnak keukeu si, hnaṭuan paih lo timi cu a ngah lo. A ngah lo lawlaw. Bible sungah kan Bawipa Jesuh Khrih siseh, dungthluntu pawl siseh, Pathian minung pawl khi an zate milaw hlir an si thluh. Ṭuan hrut hro hlir an si thluh. Um huar hi men ti vek um dah lo. Hnaṭuan ding a cozah in sen lo ruang le a rem lo ih kan ṭuan lo cu kan i duhhrilnak a si lo. Asinain ṭuan ding um na ko ko nain ṭuan paih zet ih um timi cu a zahthlak. A zahthlak. Cuvek pawl kha minung kan nunnak hrangah thlarau lam a si hran lo. Harhdam dingah zumtu zum lotu in kan tuah tengteng ṭulmi a si. Cuvekin thlacamnak hi zumtu kan nunnak ah loh thei loin Pathian in thu in pekmi si. Cumi cu amah thawi kan pawlkom awknak si. Ziangahtile cuih Pathian hnen ih thla kan camnak ihsin kan donharnak siseh, kan lungawinak siseh, kan riahsiatnak kan thlen rero. Voi tampi cu in bawm theitu taktak Pathian hnenah kan phurriat le kan riahsiatnak thlen loin, zohman in bawm theitu si lo, minung hnenah maw, asilole thil dangdang ah maw, kan zin kan phuan ciamco ih a netnak ahcun mi in a in rak ti men, in hmuhsuam, in hnihsan men. Cunakin in bawm theitu taktak Pathian hnen ih kan harsatnak thawi tluk luh hi a ṭha bik si. Atu fang ah na harsatnak khal kha na veng hnen lo bawm thei lo. In bawm thei mang na timi pawl khal maw, a ngaingai te cu a netnak ah lo mualphotu men fang an si. Bawipa ah tlu lut aw, Pathian ah tlan lut aw. Ziangah maw? Piter kuat khatnak bung 5 cang 7nak ka sim ringring ṭheu. Nan donharnak hmuahhmuah cu amai parah ṭhum uh, ziangahtile amah in a lo ngaihsak a si. A va sunglawi ve. Sam 55 cang 22nak ah nan phurrit cu Bawipa ih parah ṭhum uhla anih in a lo sawmdawl ding. Pathian a lo sawmdawl ding. Paul amah rori khal in Filipi bung 4 cang 6nak ah hitin a run ti. Ziang thu hmanah a ti lala donhar hlah uh. Kannih cu thil hote khalah kan donhar lo li mei. Donharnak kan ti rero mi hi kap dang zawng in kan zoh asile Pathian rinsan lonak hau kho. Na don a har tuk a si ahhin cun ruat rero aw. Pathian parah ṭhum lo, nangmai parah nak ṭhum aw tinak hau kho. Pathian ka rinsan na ti nan si lo, nangmah na rinsan aw. Pathian rinsan aw, na don har lo ding. Na don harnak kha Bawipa na rinsan lo ve. Nangmah tein phisin na piah na ti fel na tum ruah na thin a har sawn si. Ka thin a har sawn a si. Si ko lo sawm, ṭha tein ruat hman aw. Ka don a har tuk tin, na itthat thei lo, rawl khal na ei thei lo. Na thin a bang tuk. Ziang maw, na phurrit Bawipa hnen a thlen lo pi. Pathian na ko lo ih nangmah tein cinfel na tum ruangah pante. Ka buai zet ve ṭheu ko, nanmah lawng nan si lo. Keimah khal ka rak si dah ṭheu. Asinain Bible cun kan tonmi harsatnak sung ihsin Bawipa Pathian ah tlu lut ih Pathian ah ṭhum aw ding kan si. Ziang thuhla hmanah donhar hlah uh, in siang lo Pathian hin nikhat te khal donhar in siang lo. Nangmah te khal in Pathian a lo sian lomi ah donharnak pe aw hlah. Thil ziangkim ah thlacamnak a ti lala. Dilnak, thlacamnak le dilnak in lungawi thusimnak thawn a ti. Thlacam, dilnak request a um. Lungawi thusimnak thawn a ti. Nan dil duhmi pawl cu Pathian hnenah theihter si sawn seh. Pathian kan theihter maw? Mak em em ka timi cu thlacamnak timi sungah hin miracle a um, mangbangza. Minung ih kan tuah thei lomi a um. Cucu ziang ha ti si len, ziangvek tluk ih kan nun a thim ṭeiṭei ih kan phurrit caan khalah Bawipa ti Pathian kan von ko ih kan phurrit Pathian hnenah kan von ṭhum le Pathian kan von sawm le kan von kawh tikah khin Pathian in kan nunnak ah copcil in hna a ṭuan. Ziangtin maw si, voi hnih khat cu kan mailam ah kan harsatnak le kan tonmi khi a keel in a um ko nain a hmuh thiam zia tla in zirh. Kanmah kha adjustment tla in tuah thiam. Kan nupi thleng aw kan ti, an thleng aw dah lo. A nehnak kanmah deuh in thleng Pathian in. Kan nupi sinak vek ih cohlang thei dingah ka pasal thleng aw kan ti rero nain a nehnak thla kan cam, kan cam ih Pathian in kanmah sawn in thleng ih kanmah in thleng hnuah nupi a thleng ve le ti vekin. Asinain kannih cu kanmah thleng aw hmaisa loin ka nupi thleng aw, ka khami thleng aw, cupa thleng aw kan ti ih a linglet si. Keimah ah Bawipa, nangmah hna ṭuan aw, keimah ah cangvai ta aw. A ṭul a si le hitawk zawn ah hin i vawh aw, i thawi aw, i zirh aw, i theihter aw tiin nangmah ah khan na sualnak, ka sualnak in theihter dingin nangmah ah hna ṭuan dingin Pathian na sawm a si len, nangmah ah Bawipa a cangvaih a si len, ziangkim kha leilung tlun cu maw ṭha dingin thlacam khal sa phang hlah, a sia deuh deuh ding. Thuthang sia kan thei deuh deuh ding. Tikcu caan neta ah kan um. Asinain cumi lakah kan nun siatsuah um lonak dingah hin cun tu kan harsatnak sung ihsin kan nun ah Bawipa cangvai ding kan sawm ding pante. Kan sawm ding pante. Cang 7nak ah ticun a ti, theihthiamnak hmuahhmuah a hleihtu Pathian, fimnak hmuahhmuah a hleihtu Pathian a rung cang ding. Kan fimnak, kan thiamnak, kan thluak, kan phisin theinak, mifim pakhat thluak a phisin theinak, cumi hmuahhmuah a hleih thluhtu a ti. A va nasa tak em! Pathian ih daihnak cun nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh zarah a lo kilkhawi ding a si a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan thinlung Bawipa in kilkhawi sak ih, kan thinlung Bawipa in a tidam ih, kan thinlung Bawipa in a ticak ih, kan thinlung Bawipa in ralṭhatnak a pek ih, kan thinlung ah fimnak Bawipa in in pek ih, in kilkhawi sak a si len, ziangvek harsatnak kan keh le vorah thleng rero khal sehla, cumi ih ruangah kan nunnak a siat lo ding. Hnangam tein kan um thei thotho ding. Cucu Paul ih nunnak ah Pathian ih a rak zirhmi a si. Harsatnak kan ton tikah kan theih dingah a thupi zetmi cu na par ih thlengmi maw, ka par ih thlengmi hi Pathian in kan tuar thei lomi lo le na tuar thei lomi harsatnak a lo tuarter lo. Na parah ziangvek thil a thleng a si khal len Pathian in na pahtang thei, na tuar thei ti a lo rinsan ruangah na parah a thlengter ti zum aw, cohlang aw. Nan mi tampi cu himi kha an cohlan thei lo ruangah an nunnak ah buainak a thleng. A ngaingai tein kan ti si len a man khung zetmi sui khal khi nasa zet in meisa thawn hniksak a si. Cuvekin kan nunnak ah Bawipa Pathian in tuar theinak in pekmi a si lo len kan tuar thei lo dingmi tiang zianghman hi kan parah a thleng thei lo rori si. Thlemnak thu khalah siseh, harsatnak thu khalah siseh, na parih a thlengmi hmuahhmuah hi Bawipa thawn na pahtang thluh theimi an si ti zum hnget aw. Korin kuat khatnak bung 10 cang 13nak ah minung hnenih a ra thleng ṭheumi siar lo, thlemnak hrimhrim nan parah a thleng dah lo, asinain Pathian cu a rinum a si. Minung vek a si lo, Pathian cu a rinum. Anih cun a ti, nan tuar thei ding cinri tlunlam thlemnak a lo tuarter lo ding. Harsatnak, thlemnak, ziangvek thil khal Pathian in a pahtlang thei, a tuar thei ding ti a lo rinsan ruangah na parah a thlentermi si. Na par ih thlengmi le ka par ih thlengmi kha mi hmuahhmuah hnenah kan par ih a thlen vek cekcin a thleng kher lo. Pathian in i rinsan ruangah hi tuar tlak ah in ruat, hi tuar thei dingah Bawipa in in ruat tin lungawi thu sim sawn aw. Cumi nun ciah kha si. Hahdam te kan colh theinak. Asinain nan tuar theinak dingah thlemnak a um ve tein tlansuahnak lamzin khal a lo tuahsak ding a si. Leilung tlun san thuanthu ah hngilh theih dah nawn lo dingmi siatnak thleng pakhat cu 2001 September ni 11 ih World Trade Center, America inn rangpi ah misual pawl in an vanzam thawi an ṭaih lo le an pah thu kha si. Khai san lai ih America ram president a ṭuantu kha Bush a si. A khuaruah a har ve si. A thin hi a nuam lo lawlaw, a thim ṭeiṭei Bush kha. Ziangahtile a thi le siatnak thlengmi kha mipi mi tampi le nangmai mawh, na ralring lo, puhmawhnak a phunphun dodaltu lam ihsin le a theih tikah a thin hi a nuam lo zet. Asinain a rang thei bikin biaknak lam ih hruaitu pawl Bush cun White House ah a rang thei bikin a ko ih cuih hmun ah cun ziang kha lo len, ziangtin ha hi thu thawi pehpar aw in kan ti ding, nan ruahnak ron suah uh law tin meeting vek deuh khin an ruahnak opinion kha von dil. An rel cece, an ruahnak cu an ron suah khawm. Asinain cu an ruahnak suah khawmmi pawl cun Bush ih nun ah colhnak ngaingai a pe lo. Cumi lakah Pathian hnaṭuantu a hmin kha James Merritt a si. Amah kha Southern Baptist Convention ih president a ṭuan rero laifang a si. Daiten ṭong loin a rak um. A hmin sal rori in Bush cun, Reverend James Merritt, hi thu ah nangteh ziang ha na hmuh dan, na ruah dan, sim le rel ding na nei maw, in von hlawm hnik a ti. Cutikah Pathian hnaṭuantu James Merritt cun hitin a ti, Mister President le zumtu u le nau hitawk umtu zaten a ti, Pathian cu ziangkim, ziang hmuahhmuah tlun ih thuneitu a si kan zum. Cutin a ti. A pehmi cu Pathian in himi hi a cang ding ti khal hi a thei. Hi caan ah hin Pathian in nangmah hi kan president si dingah a rak lo ruatmi na si. Ruangah tu caan fang hi Pathian aiawh ih nangmah hi a palai na si tiah amah le mah thinnuam lo zet le keimai mawh te a si ke maw ti ih confidence nei nawn loin tonmi siatnak ih ṭih le thlaphang ih a um lai ah nangmah hi Pathian a thei cia ih hi siatnak lakah a palai si dingah a lo riatmi na si. A von ti le vete hin a phurrit hmuahhmuah cu arkho khu on tak vek rori in a zaang vuar vi ih cuih hmunah khan ralṭhatnak kha a ngah sal. Ruangah ka von sim duhmi cekci ziang ha ti si len, kan harsatnak sungah Bawipa Pathian kan sawm ih Bawipa ih lam kan hoi a si len, kan nunah Bawipa a cangvai a si len, Bawipa in harsatnak a um cing hin piahtanak hi a fel hrih lo cing khin kan nunnak ah a hmuhzia, a pahtlang theinak, ralṭhatnak, kan nunnak ah lungawi theinak cahnak in pe ṭheu a si. Cumi cu Pathian hnen ih kan tlan luh a ṭhatnak si. Voi tampi cu Pathian hnen thla kan cam tikah Bawipa in hrial sak aw. Tu COVID tla hi keimah tla ka si. Bawipa in hmeh cimit thlak suh aw. In hmeh cimit sak thluh aw. Ṭongsual hi ka thiam zawng tak a sang hi. Ka ha hi khatlam khatlam a ṭha dawn lo hi cu ruangah a si. Kan ha khal hi maw, kan thu thu a rak si cuang lo. Aw, kha cu ka von tan ding. Bawipa, himi hi tong lo dingah, himi hi in hrial sak aw. Himi hmun ihsin in run suak aw. Kan thlacam tampi cu Bawipa a sungah in luhpi aw ti khi si lem lo. Tuar lo dingin, tong lo dingin, tluang dingin, sinpi dingin, ziang hmuahhmuah kha a shortcut zawng, a phiat lan zawng hlir, a pumpelh zawng hlir khi kan nat khal le Bawipa dam dingin zohman tisan awk um lo, keimah khal ka si. Kan tonmi harsatnak khi a rang thei bik hi Pathian in phisin sak thluh ding khi A tlangpi tu kan thlacam a ngai tla nuam bik, duh tla kan duh bik. Asinain Pathian ih cangvaih dan cu a si thluh lem lo. Kan ṭulmi taktak sawn cu cuti kan hlan rero cing ih kan dam cuang lo, boruak a thleng aw cuang lo asile kan ṭulmi cu Bawipa, hi kan harnak satnak sungah nangmah in in fehpi aw. Kan harsatnak sungah in umpi aw. Kan harsatnak sungah hin nangmah rong cangvai aw, rong tel aw, tiin kha. Harsatnak kha hlo ding zawng si loin harsatnak sungih nun dan, kekar dan, thiam dan in zir aw ti hi a ṭul a si. Cumi cu na zir ngah a si len ziangvek dinhmun khalah lungawi theinak na ngah ding. Paul khal in cumi cu si a rak zir ngahmi, zirh ka si zo a timi kha ngaitlawm aw ih umdan ka thiam ih, himi a ṭonghram lam deuh kan zoh a si len farah a zet ih hnipuan ṭhi ṭha hruh ding nei lo. Kawr siseh, ziang ziang maw, standard kha hruh ding nei nawn lo, sinpi lem lo maw, ngaitlawm ih umdan ka thiam ih, neinung ih umdan khal ka thiam a ti. Hmun kipah le thil ziangkim ah puartlai ih umdan le rilrawng ih umdan, neinung le tlasam ih umdan zirh ka si zo. Curuangah harsatnak kan ton tikah phun hnih in thla kan cam. A pakhatnak cu harsatnak in lak kiansak dingin, a pahnihnak cu harsatnak in lak kiansak lo a si khalen Bawipa harsatnak sungah ke in karpi aw. Kan tonmi tinkim ah nangmah in in hmuhsak aw tiin harsatnak sungah khan Pathian na sawm ding. Harsatnak kha Pathian thawn nangmah lawng in si nawn loin feh tlang in nor tlang dingah Bawipa na sawm ding. Cumi sungah khan Pathian in cahnak a lo pe ding. Cumi sungah khan Pathian in thazaang a lo pe ding. Isaiah 30, Isaiah 30 cang 20nak ah Bawipa cun harnak le tuarnak sungah a lo thlengter hai ding. Asinain nan tuarnak hmun ah cun a um ve. Nan tuarnak hmun ah cun a um ve. A sim pehmi cu culen a lo zirhtu a si ding. Curuangah a pathumnak ah von sim ka duhmi cu Pathian hnenah thla kan cam ih, Bawipa in lak kiansak aw kan ti lawng si loin in lak kiansak lo si khalen Paul hnenah Bawipa in ka zaangfahnak na hrangah a tawk a ti vekin khai harsatnak sung sawn ah khan Pathian ih zaangfahnak le in hruainak hmu thiam dingin kan dil thiam a si len. Kan piahtana cu a kel thotho in a um nain kan nun hi a buai nawn lo ding. Cumi hi a thupi zetmi si. A pathumnak ah cun Pathian rinsan in a cahnak parah ṭhum aw. Pathian rinsan in a cahnak parah ṭhum aw. Minung hi kan tuah thei kan timi hi a rak mak lo tuk. Keimah khal ka si ṭheu. Zianghman hi kan si lo te reng thaw, ziangah so Pathian parah hin Pathian hi rinsan men loin Pathian in kan rinsan a duh te reng thaw in kanmah le kanmah hi kan rak rinsan awk ṭheu ti hi keimah le keimah hi ka sut aw ṭheu. Kan zoh peh a si len cang 13nak ah khan i caktertu Khrih ih zarah thil ziangkim ka tuah thei a ti. I caktertu Khrih ih zarah thil ziangkim ka tuah thei. A context kan zoh a si len ziangvek harsatnak khal sumdawnnak pakhat khat tuah tahrat ih ka va lian, ka va hlawhtling dut do a tinak lam kha si lo. Ziangvek harsatnak piahtana sinpi lonak khal i caktertu Khrih zarah ka tuah thei, ka ti thei a ti. Hitawkah mi kan hmu ih cumi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Hitin a ti lo, i caktertu ka boss, i caktertu ka hnaṭuan, i caktertu ka sung le kua, asile i caktertu ka thiamnak le ka degree a ti lo. Asilen thiamnak a thupi lo maw? Sung le kua a thupi lo maw? Vua le vang teh, zirnak teh a thupi lo maw? Thupi e. Tawktawlai cu kan u le nau le sung le khat le rualpi ih in supportnak zarah kan phur, kan tha a cak a si nain ziangkim ah cu pawl kha theih lo. In bawm thei cin an nei, in bawm thei lo cin an nei. Asinain Hitawkah Paul cun minung lamdan ih zohman ih bomnak thawnginn sungah a pittawp a thlen caan ah i caktertu a ti. Bawipa thaw cun Khrih zarah thil ziangkim ka ti thei, tiah a ti. Kan nunnak ah a thupi zet ih kan theih ding ih ka duhmi cu Pathian hin in umpi lonak hmunah in ret dah lo. Pathian minung na si ih Bawipa Pathian na ko ih Bawipa Pathian lam na hoi si ahhin cun a lo umpi thei lonak hmunah a lo ret dah lo. A pahnihnak ah Bawipa in hnaṭuan khal a lo pe a si len, tirh pakhat khat a lo fial khal a si len, nangmah le a si le keimah hmangin a ṭuan suak thei lo dingmi ṭuanvo zianghman in pe dah lo. Himi hnangam thlak a ti. Voi hnih khat cu kanmah le kanmah kan zavaw ih tling loin kan hawm thawh hreu si. A kei ngai te hi a min in zum ngai ding sawm maw, a ziang sawm maw ka ti thei ngai ding a kan ti. Anih pa ṭa ṭi khi a ziang saw ti thei ding tla. Minung lam kan tawh awk le kanmah le kanmah kan zavawk ahhin cun a cang thei lo kan ti. Kan piahtana maw, kan tuah dingmi a tum tuk kan ti. Asinain Bawipa Pathian in kawhhran sungah a si ah maw, hnaṭuannak hmun pakhat khat ah a si ah maw, thluasuah a lo pekmi khal khi a tumtahmi cu amah hmangin na ṭuansuah thei lo dingmi khawp ih a ritmi pakhat hman a lo pe lo. Amen. A lo pe ceng a si ahhin cun cohlang aw. Amen tin cohlang aw le cutawk hmunah a ngaingai tin kan tlin ruangah Pathian in in hmang maw, Pathian in in tlingter cop ti tla hi ruat sehla, in tlingter cop hau kho. Pathian in a kawhmi pawl khi mi mak lo taktak an si. Asinain a ko ih a ti thianghlim ih a ser ih a hmang ih a tlingter ih cucu Pathian ih cangvaih dan a si ringring. Ruangah ṭih ding hi a rak um lo, phan ding hi zianghman a rak um lo. Baibal ah kan zoh ding. Paul, Pathian in ṭuanvo a pe. Pathian in a train ih Pathian in nasa takin a hmang. Moses, Baibal sungah hin cun Pathian in hnaṭuan a pekmi kha tling lo ih a hmuahtu le Bawipa a el rerotu a si. Asinain Pathian in a thuam tling ih a cakter ih Gideon, Pathian in a thuam tling ih a cakter. Jephthah, Pathian in a thuam tling ih a cakter thotho. David a ko, a kilkhawi. Amah hmangin Pathian in hna a ṭuan suak. Ruangah ziangvek thil khal hi kan pahtlang thei lomi maw, kan tuah thei lomi thil tum tuk amah thawi kan ti thei lomi pakhat hman Pathian in kan parah a thlengter lo. Jeremiah bung 32 cang 27nak ah, "Keimah cu Bawipa ka si, mi hmuahhmuah ih Pathian ka si, ka hrangah zianghman a harmi a um lo." Cucu Paul in a fiang tuk lawmmam. Curuangah i caktertu tiin a hmailam ih thiamnak maw, leilung tlun thilri maw, sum le pai maw, pakhat khat kha a tluang khawnpi lo. I caktertu Pathian, i caktertu Jesuh Khrih zarah thil ziangkim ka ti thei a si, tiah a ti. Samson ih cahnak le Samson ih nunzalam tluan tla hi kan zoh a si len, kan nauhak lai ah zirh kan si ṭheu ih Samson ih cahnak ziang ha, ziang ruah Samson a cak, a sam a sau an ti ringawt ṭheu ih, a bang ve ngai cu. Kan hmuh cin tete ah khan kha zuk le ziang ziang maw le khun kha a sam an von tansak ngai khan kha cang thei nawn lo cu maw? Hiti minung ruahnak ahcun Samson cahnak thuthup kha, Samson ih thil ti theinak kha a sam sau ruangah ti khi a bang zet a si lo. Samson ih cahnak le Samson ih thil ti theinak kha Pathian huham a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Baibal ah fiang takin a lang. Thuṭhentu bung 14 cang 6nak ah, cutikah Bawipa ih thlarau cu Samson parah nasa zetin a thleng ih, menote bauhthlek vekin kiosa cu a kut lawngin a bauhthlek thluh a ti. Pathian ih thlarau. A sam sau le tawi si lo. Le khatlam ah cumi zawngah a sam tawi le a sau thu ahcun Pathian ih thu a thlunnak sawn si. Nehnak taktak, hlawhtlinnak, cahnak a petu taktak kha Pathian ih thuamnak a si. Harsatnak sungah hin kan piahtana hi Bawipa in lak hlauhsak hi kan ṭul bikmi a si kher lo ho kho. Pathian in thuamnak kan ṭulmi sawn a si. Cumi tla hi Pathian ih duhdan zawng a si. Harsatnak tuar huam lo timi a ngah lo. Innsungsang nuam ding khan harsatnak tuar thei a ṭul ho kho. Kannih cu kan nupa in zing kan thawh pek tein kan hni ringring ti khal thuphan cang thei lo cu vek. Ziangtik lai caan khalah kannih cu a tluang thluh ringring ti vek khal thil um thei si lo. Ka sim ring ṭheu, ka nupi a aa tuk maw, keimah ka aa tuk, pakhat khat si tengteng ding cu vek dan um lo. Piahtana hmuhdan duhdan karlak ah, harsatnak karlak ah Bawipa ih cahnak, Bawipa ih fimnak kha kan ṭulmi a si. Thupi ngaingai. A samsau ruang cu si lo lawlaw. Cahnak a dil tik khalah Bawipa ka samsauter sal aw tiin thlacam lo ringring. Thuṭhentu bung 16 cang 28 kan zoh a si len, hitiin thla a cam sal. A caan neta bik ah, cutikah thla a cam ih, Maw cungnungbik Bawipa, i run thei hram aw. Maw Pathian, nangmah in zaangfahnak in tuiṭum ṭum khat te cu thacahnak a ti, thacahnak i run pe hrih hram awla, ka mit pahnih an phorh man ah an tlun ih phu ka lak theinak dingah i zaangfah hram aw, tiin Pathian hnenah a dil. Kan zoh a si len, Pathian hnen ihsin cahnak si a dil. Harsatnak sungah Bawipa, voikhat te cu ka tuah sal theinak dingah, phu ka lak theinak dingah thacahnak in pe aw. Voi tampi cu kan thlacamnak tla kan ṭhil ṭul men ding tiin ka ruat. A pumpelh zawng hlir si loin harsatnak sungah tuar thei dingin Bawipa in ti cak aw, in tat hriam aw ti lam tla hi kan dil thiam a ṭul zet si. In run suak aw, tong lo dingin in bawm aw, ti lo ding ka ti lamlam. Pathian thu khanah thlemnak sungin nan luh lonak dingah thlacam uh tampi, in run suak aw, Sam tla khin, in run suak aw, Bawipa, ka ral pawl khi in vuak cimih sak aw, a tam tuk nain voi hnih khat ahcun Bawipa in in run suak loin harsatnak sungah kan nun kha in thleng le in thianfai le in zirh le a thil ti theinak kha in hmuhter a tum ih kannih in le harsatnak hrimhrim ton kan duh lo a si le cumi pawl kha harsatnak tel loin kan hmu thei lo. David in Sam 23 cang 4nak ah a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah na um. Na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter a ti. David ih nun kan zoh a si len, harsatnak ih runsuahnak lam si loin hitawkah harsatnak sungah Bawipa thawi nun tlang, cule Bawipa in cahnak a pe, harsatnak sungah Bawipa in a humhim. A hramten amah kha Pathian tel lo ih um piahtana harsatnak phisin si loin Bawipa thawn phisin tlang ti kha si. Himi hi kan nunnak ah a thupi khop mai. Sam 25 cang 3nak khalah nangmah a lo rinsantu cu an ning a zak dah lo. Daniel ih rualpi pathum pawl hi simnin khal a theih lo ih Pathian thu a si le an zumnak hniksak a si. Cumi cu an nunnak in a tuar thlang a ṭul. Ol lo tak si. Daniel bung 3nak kan zoh a si len Nebuchadnezzar in amai milim, cumi kha Dura phairawn ah langsar em em in a tuah ih hruaitu bawi le upa pawl hmuahhmuah in an bia an kun. Cumi ah khan Daniel ih rualpi pathum pawl cun kannih cun kan kun lo ding, kan bia lo ding. A thuanthu kan thei thluh, Siangpahrang Bawipa, kan Pathian khal in in run suak thei na kut ihsin. Asinain in run suak lo khal a si len, na milem hmaiah cun kan kun hrimhrim lo ding, tiah kan lo sim an ti. An zumnak hniksak in a um. Voi hnih khat cu um ho kho, kan zumnak Pathian hniksak ṭheu ho kho. Harsatnak meipi vek maw a run thlah ṭheu. Kanmai kan hril riai lomi tuarnak maw pakhat khat, tlaksiatnak maw. Asinain cu vek lak ihsi in Bawipa ih lam ih kan thinlung put le Bawipa ih lam ih kan ruahnak, ziangtluk Pathian kan rinsan timi hi a thupi tuk. A netnak ahcun in run suak lo khal a si len kan thi ding an ti ai si, kan nunnak hi Pathian hrangah kan pe ding ti ai si. Cumi khan siangpahrang thin a hengter tuk lawmmam ih a zoh dan tiang a dang a ti Baibal ah. Anmah a zoh dan tiang kha Siangpahrang thinhengnak timi cu a ṭihnung um tuk. Thih le nun kha an kut sung um men si. That uh ti cun thah men kha si. Cu ngaingai in rawhtitnak meipi cu a let sarih rori in an von tisa bet ih cutawk ah an thlak kan thei. Khami an thlaknak ah khan mangbangza thil mak a thleng ih cumi te kha pathum a thlengmi an von thlak le vete in a thlaktu pawl an thi thluh. Asinain an mai lamah Daniel bung 3 cang 25nak ah zohhnik uh, meisa sungah zianghman nat khal tuar lo a pakhatnak ah meisa kha Pathian in a mitter lo ih Bawipa an rinsan ih Bawipa an sawm ih Pathian lam an hoi tikah meisa alh cing khan meisa in anmah siatsuah lo khan Pathian a hum thung. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cuti zawng tla hin Pathian hnaṭuan dan hi um ho kho. Leilung tlunah harsatnak phun zakip a tong. Hi cu kan cemnak ding hmun, kan thihnak ding hmun kan ti khalah Bawipa lam kan hoi ih Bawipa in ṭul a ti ah hin cun kan nunnak kha cu sung khalah hin himdam tein ret thei. Meisa a mitter lo, a mitter thei si. Alh thei lo khal in Pathian a tuahter thei. Asinain a tuah lo, a alh ko meisa. Asinain meisa alh ih thil ti theinak kha an nunnak ah lut lo dingin Pathian a humhim. Pathian khal in an zate in van ihsi tla in meisa a run tlater tahrat in a run that thluh thei, asinain a tuah miah lo. Na nunnak ah Pathian in hleice tak ih lo zirh maw, lo thluasuah maw, a sunlawinak nidang khal in a hmuh dah lomi lo hmuhter a tum ah hin cun a phiat lan a um lo. Na zawhmi harsatnak sung khan a pahtlang tengteng a ṭul. Ka pahtlang tengteng a ṭul. A pahnihnak ah ṭawnhrem a si lomi, vak tawi reromi, aw, a pahnihnak ah ṭawnhrem a si lomi, mi vak tawi reromi minung pali ka hmu. A pahnihnak ah an thlak zawng ah khan an ṭawn bet thluh nain meisa sungah khan an ṭawnnak phel in a um a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ziangvek harsatnak in in nen rero nain cuih kan nunnak kha phurrit thaw hman thaw thei lo, hni thei lo, khuahoi thei lo ding vek ih ruah lai ah harsatnak sungah um rero ko nain zalen zet ih nun hnangam zet ih um theinak kha a um a si. An ṭawnnak hri kha harsatnak sungah phelhsak in an um a si. Cucu kan nunnak ih harsatnak sung ih Pathian cangvaihnak cumi zar lawng um theimi a si. Mak em em mai, an ṭawnnak hri hmuah kangcat fawn, anmah hmuah kang fawn lo. Pathian ih thil thiam zia le Pathian ih tlukluh a ṭhat zia le tlukluhnak tlak a si zia hi kan khuaruahnak in a theih ban hnak hin a sang a si. A sang tuk. Hlaphuahtu in a hrek hman kan thei ban lo. Hiti va kap ihsin a ti. Amah lawngte cu harsatnak sungah Bawipa thawn ke nan kar thotho a ṭul. A pathumnak ah mi vak tawi rero minung pali ka hmu. Cun a palinak ih pianhmang cu Pathian Fapa vek a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Jesuh in harsatnak sungah a umpi. Cumi cu danglam thluhnak a si. I caktertu Bawipa thawn thil ziangkim ka ti thei ti. Kan cahnak in, kan thiamnak in zianghman hi kan ti kho thei lo. Cumi cu fiang in a te bik in a tum bik tiang kan tonmi par khalah a tlunah Pathian a um ti thei in Pathian kan rinsan ih kan harsatnak sungah Bawipa nang rung cangvai aw tiin Pathian kha a khuanzi kan pe, opportunity kan pe, kan kian thiam, kan sawm thiam a si ah hin cun harsatnak hi kan hrangah kan hmuh dah lomi Pathian ih rinumnak, Pathian ih cawmnak, Pathian ih lenzia le Pathian ih huham kan hmuhnak hmanrua a si. Ruangah duhdawtmi unau, ka thu ka run khaikhawm ding. Atu fangah na tonmi harsatnak hi nangmah lawng tong tuar in tla na ruat men ding. Asilole na zoh aw ding, nangmah le nangmah te ka pahtlang thei lo, kan innsungsang a phel thlang ding, kan nung khuasuak ngai lo ding, asilole kan hmailam a pit tuk na ti pang maw? Na nunnak ah cuti vekin phurrit in a lo nen pang maw? Tuisun ah ziangvek caan khalah hahdam te le lungkim zet ih nun na duh a si len, a pakhatnak ah na tonmi kha Pathian siannak hnuai ah Pathian ih remruatnak a si. Na thei ban, ka thei ban hrih lo nain amen ti zir aw. Amen thei ding khal in Bawipa in bawm aw ti aw. A pakhatnak ah harsatnak a um ding nain harsatnak lakah na cawl thei ding. A pahnihnak ah minung hnenah si loin Pathian hnenah kan harsatnak, na harsatnak ṭhum aw. Minung hnen na ṭhum le na harsatnak a tam deuh deuh ding. An lo bawm thei lo pei cun midang hnen na sim se ciamco ke. Ka rak rinsan than sawn a. Cutin khatin na ti ding ih na duhdawtnak vek kha na mualphonak ah a cang sawn ding. Minung hnenah si lo Pathian hnenah thlulut aw. Pathian hnenah. A pathumnak le a neta bik ah cun Bawipa lawngin in run thei. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawngin in run suak thei ti thei in harsatnak sungah Pathian naih deuh deuh aw. Pathian thawn caan tam sinsin hmang aw. Hel loin, soksolol loin, tlan loin, phah niam awla na harsatnak lo run suak dingin na dil ih a lo run suak lo si le harsatnak sungah amah thawi ke kar tlang dingin ziangvek khal sak a pah tlang ding Bawipa i caktertu Khrih thawn ziangkim ka ti thei Paul in a ti bangtukin Bawipa thawn hi pawl hmuahhmuah hi ka pah ding. Ka nun tiang a cem a ṭul si khal in na duhnak a si ahcun Bawipa si ko seh ti aw. Pathian dungtun hlah, Pathian ah vui hlah, midang khal mawhsiat hlah, Bawipa zoh aw. Cui nun ahcun Bawipa in cui sungah cahnak a lo pe ding, cui sungah ralṭhatnak a lo pe ding, cui sungah nundan thiamnak khal na ṭulmi zate a lo pe ding. A ṭul a ti si len cui na harsatnak sungin amai program sungah Bawipa in zalennak a lo pe sal ding, a lo run suak sal ding, na zohkir sal ding, Bawipa thawn ka ti thei na ti ve sal ding a si. Curuangah ziang vek caan ih lungawi theinak timi hi piahtana tong lo, piahtana um lo tinak a si lo. Ziang vek piahtana harsatnak ton caan khalah Bawipa zoh in, Bawipa sawn ih kan zir, Bawipa ah kan tlulut ih a hnen ihsin kan zir a si len Pathian in minung ih an neih thei lomi kha harsatnak sung ihsin colhnak nun thuthup in zirh ṭheu a si. Pathian in ngaitu fale nan zaten thazaang thar, thluasuahnak thar lo pe hram seh.